Pnawn da, dyma ni lawr y mae Caerdydd ar bnawn chydig bach yn lawog, ond gweithio hynny mae'n amser cyffroes iawn dydy, Carys, yn dilyn Etholiad Cenedlaethol Cymru. Ydy, mae'n ddiddorol ofnadwy. I ni nawr gyda Llywodraeth Lleiafrifol dan arweiniad Llafur Cymru, a i ni'n ffyddiog ofnadwy byddwn ni yn gallu taclo, tlodi ac anghydraddoldeb economiadd dros y blynyddoedd sydd i ddod. Un o'r pethau da ni fel Oxfam Cymru yn awyddus iawn i weld ar yr agenda yn y tymor nesaf yma ydy bod Cymru'n cael ei gweld fel cenedl groesawgar a fel cenedl noddfa swyddogol ynde. I ni wir eisiau nawr bod ni'n mynd ati i greu genedl noddfa gynta'r byd i gyd, a mae Llafur yn barod wedi rhoi hyn yn ei manifesto wedi ffocysu ar ffwduriaid o Syria. Mae Plaid Cymru hefyd wedi sôn amdano fe yn ehangach, a Cydwadwyr hefyd, a felly gyda'i gilydd a gyda Carys Wiliam o'r Democratiaeth Rhyddfrydol, rydyn ni'n siŵr o gael genedl noddfa ymhen y 4 mlynedd nesaf. Gobeithio yn dyna wel ni. A un o'r pethau eraill ydyn ni feddwl amdano fo o ran cyd-destun Cymru y perthyn i'r gymdeithas fyd eang ydy addysg, a rôl mae addysg yn gallu chwarae mwyn addysgu pobl ifanc ni a sicrhau bod nhw'n ddinasyddion gwybodus a moesol ynde? A mae'n hynod bwysig, a nawr da ni gyfle eiraidd oherwydd llynedd, wel, yn y Senedd diwetha, oedd arolwg Donaldson wedi ffocysu a canolbwyntio ar yr addysg, elfen yma o'r addysg, o'r system addysg. A felly, i ni'n ffyddiog iawn fydd hwn yn cael ei gwireddu, ynddo? Ac hefyd y bobl ifanc, mae rhaid i ni gofio, mae'r bobl ifanc yma ydy'r gweithlu nesaf y genhedlaeth nesaf yng Nghymru fel petai. Ac mae gwaith gweddus a cyflog byw sy'n mae pobl yn gallu byw arno fo, yn un o'r pethau da ni eisiau weld Llywodraeth yma yn yrru cael y mair i'r wal yn tydi? Yn sicr, i ni eisiau nawr gweld Cymru yn genedl cyflog byw ar sail cyflog o fewn y cyflog sefydliad cyflog byw, 825. A mae Llafur yn barod i sôn am hyn yn ei manifesto, a mae UKIP hefyd, a mae 7 sedd gyda nhw nawr. Mae rhai o'i cyflogwyr wrth gwrs yn dod o'r dosbarth gweithiol, maen nhw eisiau gweld cyflog byw, dechrau iddynt, a mae hyn yn gyfle eto i gwireddu hyn a i gael genedl cyflog byw, a felly mae'n ddiddorol ofnadwy. Yndi, amser cyffroes, felly digon ar y gweill, os ydych chi eisiau gwybod mwy, cofiwch yn dilyn ni @Oxfam Cymru ar Twitter.